Wettig, lasset uns anbeten und in Ehrfurcht vor ihm treten. Gott ist in der Mitte, alles in uns schweige und sich nicht vor ihm beugen. Wer ihn kennt, wer ihn ehrt, sinkt im Geiste nieder, gibt das Herz ihm wieder. Gott ist gegenwärtig, dem die Cherubime Tag und Nacht gebeuget dienen. Heilig, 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 singet ihm zur Ehre, aller Engel Chöre. Herr, vernimm unsere Stimm, Dank und wir Geringen unser Opfer bringen. Majestätisch Wesen, lass uns recht dich preisen und im Geist dir Dienst erweisen. Möchten wie die Engel wir stets vor dir stehen und dir gegenwärtig sehen. Lass uns dir für und für trachten zu gefallen, liebster Gott in allen. Du durchdringest alles, lass dein Licht uns spüren, innig unser Herz berühren. Wie die zarten Blumen willig sich entfalten und die Sonne stille halten, dass wir so still und froh deine Strahlen fassen und dich wirken lassen. Numma 19. 19. Ein herrlicher Retter ist Jesus, mein Herr, ein köstlicher Heiland auch mir. Er birgt meine Seele im Felsen des Heils, und Freude in Strömen fließt her. Er führt den geöffneten Felsen mich zu, beschattet das dürstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeck ich darum, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Ein herrlicher Führer ist Jesus, mein Herr, die größte Last nimmt er mir ab. Er fährt mich, ob Stürme auch brausen umher, führt treulich mich bis an mein Grab. Er führt den geöffneten Felsen mich zu, beschattet das dürstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeck ich darum, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Mit zahllosen Gaben der Gnade Rettet das lüstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeckt dich darum, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Morjes jieda eena. Ekj frei mie, daut krakjt du vondoag hia best. Wäa emma hia es, aus du hia Jast best ooda tus best, ekj frei mie, die hia vondoag welkom to heeten. Ekj jleew, du best hia opp eene goode Städ. Soo, muchst du die hia tus feelen un mucht wie derch disen Gottesdeenst wada something kjrieen, waut onse Seel woat erfreschen, daut wie wada kjennen mootich wieda woaren kjamfen. Mie jankat hia een poa Varsch to läsen ut Psalm 1, Varsch 1 bat 3, ea de Sindachschoolklauss rutgonen deit. Psalm 1, von 1 bat 3, daut sajcht es dit: Wohl dem, der nicht wandelt im Rat der Gottlosen, noch tritt auf dem Weg der Sünder, noch sitzt, da die Spötter sitzen, sondern hat Lust zum Gesetz des Herrn und redet von seinem Gesetz Tag und Nacht. Der ist wie ein Baum gepflanzt an den Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit und seine Blätter verwelken nicht. Und was er macht, das gerät wohl. Okay, daut es waut wie emma wada brucken doonen, nich soo? Wie brucken emma wada fresch, daut wie Gottes Wuat to Haunt nämen doonen, daut wie emma fresch aun Gottesdeenst deelnämen doonen, daut wie kjennen Frucht brinjen, nich soo? Un daut wie nich welkj woaren doonen. Emma wada, emma wada finjen wie daut soo. Soo foaken aus wie daut hieren doonen, daut emma wada kjenn wie daut oba feelen, wie brucken daut emma wada. Soo, ekj jleew, krakjt vondoag jrod es mien Velangen uk wada, daut derch disen Gottesdeenst, daut ekj met junt toop, daut wie wada wudden kjennen jestoakjt woaren, toom wada mootich wieda wajch to komen un wieda to kjamfen. Soo, ver de Sindachschoolklauss rutjeit, froag ekj junt noch no oppstonen toom Jebäd, wua daut paussent es. Himmlischa Voda, wie komen hia vondoag zemorjes noch wada ver die, Gott, un wie sajen die Dank fa dise Jeläajenheit, daut wie hia noch eemol wada derwen toop sennen. Wie sajen die Dank fa dän Fräd, waut wie noch eemol derwen haben, daut wie kjennen opne Kjoakjendäaren haben, daut wie kjennen soo frie hia toop komen. Herr, oba äwa aules saj wie die Dank, daut du aules fa ons betolt hast, daut du onse Sinden vejäft hast. Herr, dankscheen, daut wie kjennen diene Kjinja sennen. Herr, wie befälen die besonda disen Gottesdeenst wieda aun, daut du wurscht met aul de Sindachschoolliera sennen. Herr, muchst du an met dienen Jeist fellen, daut see uk muchten doa daut räden kjennen, waut du west jerät haben, Herr, waut de Kjinja woat kjennen uk halpen, daut et uk wada woat aula no die wiesen, Herr. Herr, wie froagen, daut de Kjinja uk waut doa woaren unjadonen sennen. Un Herr, soo bäd ekj uk besonda fa mie, daut, Herr, daut du muchst mie dicht bie sennen. Herr, mucht ekj kjennen gaunz to Sied stonen, daut mien Fleesch nich mucht kjennen em Stich stonen, daut ekj bloos woa daut räden, waut du west haben, waut doa saul jerät woaren. Herr, daut du muchst en Kontroll kjennen sennen. Herr, soo bäd ekj uk besonda fa Brooda Hein, wan hee lota de Bootschoft haft, daut du uk muchst met am sennen, daut du am muchst met dienen Jeist fellen, daut hee mucht kjennen daut räden, waut du west jerät haben. Dit bäd wie derch Jesus Christus sienen dieren Nomen. Amen. Numma 28. 28. Ein neues Lied hab ich gelernt, des Heilands Lobgesang. Nun singe ich in größter Freid mit frischem Liebesdank. Es schafft mein Leben lang dem Herrn mein Lobgesang. Ich singe ihm erlöst, befreit mit ew'gem Liebesdank. Ein Lied des Friedens sing ich jetzt, denn Jesus gab mir Ruh. Den Sturm des Herzens stillte er und sprach: de Friedenssonn. Es schall mein Leben lang dem Herrn mein Lobgesang. Ich sinje ihm erlöst, befreit mit ew'gen Liebesdrang. Ich sing der neue Liebe Lied, wie wohl kein Lied erlöst. Wie hoch, wie lang, wie breit, wie tief die Liebe Jesu ist. Es schall mein Leben lang dem Herrn mein Lobgesang. Ich sinje ihm erlöst, befreit mit ew'gen Liebesdrang. Und dann sing ich das beste Lied, das nie ein Mensch erdacht, bis er die goldne Stadt durchsieht, in Jesu Bild erwacht. Es schall mein Leben lang dem Herrn mein Lobgesang. Ich sinje ihm erlöst, befreit mit ew'gen Liebesdrang. Goot, wie weeten, daut jieda Dach zemorjes, wan wie oppstonen doonen, dan fangen wie aun met Entscheidungen to moaken en ons Läwen. Waut von dee sent sea eefache Entscheidungen, haft nuscht met onse Seelichkjeit to doonen, oba et sent bloos Entscheidungen, waut wie aunfangen to moaken. Kaun veleicht sennen, waut trakj ekj mie aun, waut well ekj äten. Vondoag es de Entscheidunk jewast, well wie no de Kjoakj foaren. Un goot, daut du dee jetroffen hast, daut du best no de Kjoakj jekomen. Un Deel sent hia nich, wäajen see kjennen hia nich sennen, un Deel sent hia veleicht nich, wäajen see wellen nich en de Kjoakj sennen. Un krakjt soo weet wie daut uk, daut de Entscheidunk, waut wie moaken doonen, wan wie Gott sien Wuat hieren doonen, daut woat uk noch mol een Dach een gaunzen Unjascheet moaken, waut wie doa woaren met jedonen haben. Un daut woat met to doonen haben, opp waut fa een Acka daut Wuat nopp faulen deit, wan wie daut hieren doonen. Un doatoo well wie ons vondoag een Jlikjnis nämen, waut wie en Matäus 13, Varsch 3 bat 9 finjen doonen. Wie wellen ons de Varsch mol läsen von Matäus 13, von 3 bat 9. Doa sajcht Jesus dit: „Und er redete zu ihnen mancherlei durch Gleichnisse und sprach: Siehe, es ging ein Sämann aus zu säen. Und indem er säete, fiel etliches an den Weg, da kamen die Vögel und fraßen's auf. Etliches fiel in das Steinige, wo es nicht viel Erde hatte, und ging bald auf, darum dass es nicht tiefe Erde hatte. Als aber die Sonne aufging, verwelkte es, und dieweil es nicht Wurzel hatte, ward es dürre. Etliches fiel unter die Dornen, und die Dornen wuchsen auf und erstickten's. Etliches fiel auf ein gutes Land und trug Frucht, etliches 100-fältig, etliches 60-fältig, etliches 30-fältig. Wer Ohren hat zu hören, der höre.“ Dan woa wie ons fuaz dit, dan doonen lota, dan deit Jesus selfst dit Jlikjnis to siene Jinja doa vetalen, wan siene Jinja froagen am: „Wuarom deist du emma derch Jlikjnissen vetalen?“ Un dan sajcht hee an lota, vetalt hee an krakjt dit Jlikjnis hia, waut hee krakjt met dit meenen deit. Doatoo woa wie ons krakjt en dänselwjen Kapitel, Varsch 13, woa wie ons bloos dän 18. un dän 19. Varsch, woa wie ons dän läsen. Doa sajcht Jesus dit: „So höret nun ihr dieses Gleichnis von dem Sämann. Wenn jemand das Wort von dem Reich hört und nicht versteht, so kommt der Eier und reißt hinweg, was da gesät ist, ist in sein Herz. Und das ist der, bei welchem an dem Weg gesät ist.“ Ieeschtens, waut wie hia motten kloa moaken, hia hieet sikj daut een bät soo aus dee, waut daut nich vestonen deit. Un een Dinkj, waut wie hia motten gaunz kloa haben, daut Gott sien Plon es nich fa eent von ons, daut wie sien Wuat nich sellen vestonen kjennen. En Varsch 12 sajcht daut sea kloa, ekj jleew, daut es de enjelsche Äwasatunk, daut sajen, jäwen deit. Un doa sajcht daut, wäa op es fa miene Lia, dee woa wie mea vestonen kjennen. Soo, wie kjennen daut hia nich soo vestonen, daut wan wie daut nich haben vestonen kunt, daut daut dan bloos doa woat noppfaulen. Waut dit es, dit es een hoadet Hoat. Wan wie met de Enstalunk komen, daut ekj well nuscht hieren. Ekj weet, daut ea ekj bekjieet wia, ekj hab sea, sea väl en de Kjoakj jesäten, un wua ekj nich een eensjet Wuat behoolen haud, waut de Prädja jesajcht haud derch siene Räd. Wäajen waut wia daut? Ekj wia rein bloos, saut ekj doa en de Kjoakj, wäajen ekj must doa sennen. Ea ekj daut aula haud, wua ekj dan gaunz krakjt kunn selfst Entscheidungen moaken, dan bemusten miene Elren daut opp weinichste aule tweede Sindach, dan best du en de Kjoakj. Aus ekj dan wull ooda nich wull, dan must ekj doa sennen. Soo, ekj saut doa met een gaunz, gaunz toonet, hoadet Hoat, bloos wäajen ekj must doa sennen. Soo, daut hab wie dan gaunz kloa, wan wie doa met soon toonet Hoat sitten doonen, wan wie nich een bät Velangen haben, no Gottes Wuat to horchen, dan felt daut opp daut steenane Hoat nopp, wua Soton dan woat, ea daut kaun Frucht brinjen, dan nemt hee daut doa wajch, wäajen daut kaun nuscht doonen. Un krakjt soo es daut uk vondoag. Wäa emma fa de Uasoak bloos no de Kjoakj foaren deit, wäajen daut nich es, daut hee doa well sennen, wan hee bloos well entwäda sienen Ehepartner tofrädstalen, hee deit daut fa siene Kjinja, hee deit daut fa irjent eene aundre Uasoak, oba sien Hoat es rein, rein gaunz too, dan es de Jeläajenheit sea, sea groot, daut soone Persoon, dee woat hia vondoag rutgonen un dee woat sajen, hee haft nuscht jekjräajen. Daut Gott haft wada nich derch am jerät. Daut es rein bloos opp een hoada Grunt noppjekjeiwelt, wua de Fient, daut ea wie hia woaren wajchfoaren, dan haft hee daut doa fuatjenomen. Soo, daut es de ieeschte Sort Ieed, ooda daut ieeschte Hoat, waut wie wudden kjennen sajen, waut wie hia finjen doonen. Waut mie uk emma wada es, daut denkj, like, doa, daut kunn nich en mie schaufen, wan ekj Gottes Wuat hieren deed. Wan ekj haud kjeen Velangen no daut Bibel läsen, ekj haud kjeen Velangen no daut Jeistliche. Un aum Stelle Friedach, daut kaun mie denkjen, dan must wie Nomeddach tus bliewen, dan kunn wie nich spazieren, un dan must wie een Varsch Bibel läsen. Bie mie kaun nich von een Varsch denkjen, waut ekj jeläst hab. Ekj weet, daut ekj hab must Varsch Bibel läsen, at least aum Stelle Friedach. Bie mie kaun nich een Varsch denkjen, waut ekj ever jeläst hab. Wan daut deed bloos opp een gaunz Hoat, daut dee jinkj bloos aule dise bowaschte dree Zoll, dee deeden daut bloos wäajen dee musten. Oba daut jinkj nich bie däm Hoat. Daut wia een gaunz, gaunz steenanet Hoat, wua daut bloos nenfaulen deed. Dan de tweede Persoon, waut wie ons hia wellen betrachten, en daut tweede Hoat, daut finj wie hia Varsch 20 un 21, wua Jesus daut erkjläaren deit. Un daut sajcht soo dit: Das aber auf das Steinige gesät ist, das ist, wenn jemand das Wort hört und es alsbald aufnimmt mit Freuden. Aber es hat nicht Wurzel in sich, sondern er ist wetterwendig, wenn sich Triebsal und Verfolgung erhebt und des Wortes willen, so irrt er sich alsbald. Dit saul de Persoon, dee stalt sikj aul waut opp. Haft veleicht eene feine Bootschoft jehieet, eene feine Räd, veleicht waut scheene Leeda, waut am een bät han aunjeräacht. Un dan haft et aun siene Jefeelen jeoabeit. Dan sajcht dise Persoon, jo, dit fangt am aun to jankren. Dan sajcht hee, ekj well Endanis moaken en mien Läwen. Ekj kaun seenen, daut ekj läwen doo, dit woat nich schaufen. Dan fangen dise Dinja aun wichtich to woaren. Hee fangt siene Fru daut veleicht aun met to deelen, daut hee haft something jekjräajen, daut hee well nu aundasch sennen. Fangt siene Frind aun met to deelen. Es gaunz oppjeräacht äwa dise Sach. Hee denkjt soo, jo, nu well ekj uk fa Christus läwen. Nu woa ekj aundasch sennen. Fangt veleicht en siene tietelje Oabeit, fangt hee veleicht aun Endanis to moaken. Mank siene Frind fangt hee aun Dinja een bät aundasch to doonen. Hee sitt soo väl Dinja en sien Läwen, daut ekj mott endren, ekj wudd sellen endren. Oba dan opp eemol haustich, doa woat hee en, daut dise Endanis, waut hee aunfangt to moaken, daut jeft äwahaupt noch Jäajenstaunt, daut deit nich aules von selfst. Dee Menschen, waut hee docht, waut doa wudden fa am sennen, waut am wudden biestonen un am Moot toospräakjen, opp eemol haustich, doa fangen dee jäajen am aun to woaren. Et kjemt veleicht een noda Frint un kjemt no am sajen, Kjikj mol, dit waut du nu deist, nu woascht du uk aul soo woaren aus de aundre sent, dee waut doa äwajeschoten sent. Un dan fangt hee sikj aun met sikj trigj to schrakjen. Un fangt aun soo to denkjen, daut dis Druck, waut daut hia jäwen deit, daut es bloos too väl. Dit kaun hee nich handlen. Un daut wundaboare Dinkj von dit es, soone Persoon waut opp dit Entscheidungen moakt, opp soone Feelings, daut es jeweenlich no eene sea, sea korte Tiet, waut sikj daut aunfangt uttowiesen, daut dis Druck un waut dit hia jäwen deit, dee sajcht, no, dit es äwa dän Dach nich fa mie. Hee fangt daut wada aun loos to loten. Soo, wuarom passieet dit? Wiels daut sajcht hia, wäajen dee haud nich Wartlen. Daut wia steenje Ieed, wia bloos een kjlienet Stekjsje Ieed. Dee haud kjeene Wartlen. Doa brukt daut jerinjste bät mank komen un dan woat hee aun. Daut fa dit wia hee nich reed. Soo, enne Städ daut hee dan reed wia, fa de Vefoljunk to lieden, waut emma am daut kosten deed, dan lat de Persoon bloos wada toch. Dan sajcht hee, no, dit es nich fa mie. Un soo aus ekj well sajen, daut dit sent sea, sea väl, un kjennen dit Persoonen sennen, waut wie soo jedocht wudden haben. Dee wudden ons onbedinjt sellen biestonen, dee wudden ons sellen Moot toospräakjen, dee wudden sikj sellen met ons metfreien. Oba dit es je nuscht waut Framdet, wan soone waut Jesus noch nich kjanen doonen, wan see dan jäajen ons gonen doonen. Wäa moakt dise Welt, aus Jesus hia opp de Ieed wia? See kjriezichten am. Soo, waut kjenn wie velangen, daut wie von soone waut nich woaren jerat sennen, waut Jesus noch nich kjanen doonen? Wie kjennen ons nich opp veloten, daut woaren de Persoonen sennen, waut ons woaren Moot toospräakjen un ons halpen en dit to kjamfen. Soo wichtich, daut wie Wartlen haben. Wan wie nich woaren Wartlen haben, dan woat et soo froh, daut eemol waut oppkjemt, dan woa wie daut nich moakjen. Nu, daut dredde hia, daut seenen wie hia en Varsch 22. Un daut es de Sot, waut doa mank de Spekjasch faulen deed. Daut sajcht et dit. Das aber unter die Dornen gesät ist, das ist, wenn jemand das Wort hört und die Sorge dieser Welt und der Betrug des Reichtums erstickt das Wort, und er bringt nicht Frucht. Soo, waut sent vondoag, waut sent Dinja en ons Läwen, wan wie gaunz mootich sent, wie haben daut kloa, daut wie jleewen aun een Gott, wie wellen fa am läwen. Waut sent vondoag en onse Omjäwunk un en onse Tiet Dinja, waut emma wada daut Gottes Wuat stekjen doonen? Waut daut bloos soo, sikj soo felt, daut felt doa mank Spekjasch. Ekj jleew, een Dinkj es, wie läwen hia en eene Jäajent, wua sea, sea väl Druck es. Opp Enjelsch nanen wie daut peer pressure. Daut wie motten seenen, met dän Näakjsten mettokomen. Eena but sikj veleicht een nieet Hus, dee kaun daut uk goot. Dee haft daut Jelt doatoo, däm bodat daut nich en dise Hinsecht aun, daut am daut hinjat aun Gottes Wuat. Oba de Näakjsta, dee feelt dan dän Druck, daut wan mien Frint kaun, ooda wan dee kaun, dan doo ekj uk. Soo, dee sieekjt dan Rot, waut emma dee kaun, wua hee sikj Jelt lieen kaun, ekj mott metkomen. De Druck. Dan äwa dän jeft am de Schwierichkjeiten. Dan äwa dän, wan Gottes Wuat woat jerät, wan hee läsen deit, waut emma hee deit. Dis Druck, emma wada, nemt daut von doa wajch, daut daut kaun Frucht brinjen. Fa dän Näakjsten kaun daut sennen, een nieet Foatich. Daut kaun sennen, ekj, jana haft een bät Launt mea jekoft un nu mott ekj uk, wan ekj mott metkomen. Daut kaun sennen mien Jeschaft. Daut kaun soo väl veschiedne Dinja sennen. Un daut kaun uk sennen, daut kaun Krankheit sennen, daut kaun Trubbel sennen mank onse Famieljes, em Ehestaunt. Doa sent soo sea väl veschiedne Dinja, waut ons kjennen Druck jäwen en dit Läwen, daut wan wie Gottes Wuat hieren doonen, daut daut emma wada soo felt, daut de Spekjasch nämen Äwahaunt. Daut es waut daut hia sajen deit. De Duarnis von dit Läwen, dee nämen Äwahaunt. Un ekj jleew, daut es wua wie vondoag sea, sea bie sent en onse Tiet, nich soo? Daut wie haben soo sea Druck met soo väl veschiedne Dinja. Wie proowen soo mettokomen met dän Näakjsten, daut wie sea, sea foaken, wan wie waut hieren doonen, daut ea wie daut aunwanden kjennen, dan es daut aul wada jestekjt. Wäajen Entscheidungen, waut wie veleicht jemoakt haben, waut nich Gott sien Ziel wia fa ons. Wie weeten daut aula, doa kjennen Dinja mank komen en ons Läwen, wua Gott ons eemol priefen deit, waut doa nich kjeene leichte Dinja sent. Oba een Deel von dise Entscheidungen, daut sent soone, dee hab wie ons selfst jewält. Daut wia nich, daut dit Gott sien Ziel wia fa ons. Dee hab wie ons selfst jewält, nu mott wie doaderch unjalieden. Daut näakjste kaun oba uk sennen, de Näakjsta, dee lied veleicht wäajen, dee haft nich jenuach Jelt, haft sikj too väl aunjegonen. Un de Näakjsta kaun oba veleicht too väl Jelt haben. Sien Vetruen, waut hee haft, daut es nich mea opp Gott. Sien Vetruen, daut es bloos sien Jelt. Un eejentlich mott wie uk bloos kloa haben, met Jelt haben un rikj sennen, daut es nuscht met oajch. Wie haben to de Bibeltiet haben wie jenuach Mana finjen, waut wie seenen, waut dee goot Jelt haben. Un waut doa oba gottesferchtje Mana wieren. Soo daut auleen es nich de Trubbel. Oba wan mien Jelt ieescht mien Dinkj es, wua ekj mie opp vetruen doo un opp veloten doo, daut es wua de Trubbel aunfangen deit. Wan wie weeten, dee waut Jelt haft, wan dee väl to doktren, well, dee kaun doktren. Dee kaun sikj Dinja kjeepen, dee kaun sikj een Deel Dinja jeneeten, waut irjentwäa veleicht nich kaun. Un wan hee sikj ieescht aula opp daut veloten deit, daut es wua de Trubbel dan aunfangen deit. Un daut kaun uk irjent eene Sind sennen. Irjent eene Sind, eene nate Sind, waut wie en ons Läwen haben. Wan et eene nate Sind es, wie weeten, wan wie dee woaren toch loten, dan äwa dän woat daut jrata un jrata woaren, daut daut uk woat daut stekjen, wan wie Gottes Wuat hieren doonen, daut daut nich woat kjeene Frucht brinjen. Wan wie weeten daut, wan doa Krut ooda Spekjasch, waut emma doa oppgonen deit, daut sikj bloos daut äwa Nacht passieren deit. Daut fangt bie gaunz kjlien aun, un wan wie doa nich woaren waut met doonen, dan woat daut Äwahaunt nämen. Dan woat daut emma wada daut stekjen, waut Gott well haben, waut wie sellen doonen, daut es Frucht brinjen. Un dan woa wie nich kjennen de Frucht brinjen, waut Gott well haben, waut wie sellen. Daut näakjste, daut es hia noch, daut es de goode Ieed. Wie moaken ieescht een kjlien bät äwa to gonen, waut brukt daut, daut wie kjennen dise goode Ieed sennen? Varsch 23, woa wie ons ieescht mol de Ieed met betrachten, daut sajcht es dit: Das aber ist das gute Land gesät ist, das ist, wenn jemand das Wort hört und versteht es und dann auch Frucht bringt. Und etliches trägt 100-fältig, etliches aber 60-fältig, etliches 30-fältig. Dit es, wua wie aula wudden wellen sennen, nich soo? Dit es, wua wie aula wudden sellen sennen. Dit es, waut Gott well haben. Un dit es, waut sien Ziel es fa ons. Wie sellen Frucht brinjen. Fa daut, waut hee fa ons jedonen haft, daut hee aules fa ons betolt haft. Dit es daut eene Dinkj, waut wie nu noch kjennen fa am doonen. Wie kjennen daut Numma eent, mott wie daut aunnämen. Wie motten Jesus en ons Hoat haben un daut kloa haben, daut hee mien un dien perseenlicha Rada es, daut wie woaren kjennen dise Frucht brinjen. Wie motten op sennen fa Gottes Wuat. Wan Gottes Wuat woat jerät woaren, dan mott wie op sennen, daut auntonämen un daut uttoläwen. Un wie motten Gott emma wada sajen, met een gaunz opnet Hoat: Herr, wies du mie, wan ekj irjentwua noch en mien Hoat waut hab, waut doa nich wudd sellen bennen sennen. Wan doa irjentwua noch waut Schwienschet es, irjent eene Sind, dan wies du mie dee, daut ekj dee reed sie rein to moaken. Krakjt soo aus Kjennich David en Psalm 51, Varsch 10 sajcht: Moak en mie een reinet Hoat. Un waut meent daut dan? Daut meent, wie stalen ons gaunz, gaunz op. Wie doonen daut Fleesch rein gaunz to Sied. Wie sajen: Gott, hia sie ekj, wan doa noch irjent waut en mien Läwen es, waut doa rut fält, dan doo daut hia rut. Dan wies du mie un halp du, daut ekj daut doa woa rut kjenn. Daut brukt, daut wie ons woaren met de rajchte Menschen ophoolen. Wie weeten daut, met onse Oabeit un aules, waut wie doonen, wie kjennen ons nich bloos emma mank Kjinja Gottes ophoolen, aules, waut de Christen sent. Oba em Gaunzen jenomen, dan woat daut brucken, daut wie ons woaren met de rajchte Sort Jemeenschoft ophoolen. Wäajen daut eene Sprichwuat sajcht: Saj mie, wäa diene Frind sent, dan woa ekj die sajen, wäa du best. Soo, ekj jleew, daut haft väl to sajen. Wan wie sea, sea väl bloos wudden mea met onbekjeade Menschen toop sennen aus met bekjeade Menschen un met aules, waut wie doonen, dan woat daut sea schwoa sennen, de rajchte Sort Frucht to brinjen. Soo, daut brukt eemol, daut wie ons mank de gottesferchtje Menschen ophoolen doonen, daut wie deelnämen doonen aun Jebädsstund, aun Medwäakj, aun Sindach Mana Jebädsstund, aun de Kjoakj deelnämen, wua doa waut von Gott jeboden woat, daut wie doa woaren aun Deel haben. Wäajen soo väl aus dise Welt to beeden haft, daut schwoa späat sikj soo to competing met waut Gott to beeden haft, eenjemol wudd wie meist denkjen. Nich soo, wan jana, aus wan de meist emma een Staup verop sent. Oba wie weeten, daut es bloos ons Fleesch, waut dise Staut denkjen, daut wie weeten, daut Gott haft väl mea to beeden aus dise Welt haft. Un daut woat uk brucken, daut wie onse Bibel emma wada opmoaken doonen. Daut wie woaren met een opnet Hoat de Bibel läsen un emma wada uk doa froagen: Gott, waut west du mie derch dit wada sajen, waut ekj vondoag läsen well? Na, daut näakjste, waut wie hia finjen doonen en Matäus 7, Varsch 24, doa sajcht daut: Wäa emma mien Wuat hieren deit un doa waut met deit, daut es de Persoon, waut doa opp een Steen jebut haft. Daut woat eemol brucken, daut wie woaren soo opp een Steen jebut han, daut wie woaren solid sennen, daut wie woaren stoakj un feina Grunt han. Wan wie bloos woaren saundjen Grunt han, soo aus daut näakjste hia wieda sajen deit, dan woa wie daut nich brucken. Soo, dise Entscheidunk es emma wada up to me and to die. Waut wie woaren doonen, wan wie Gott sien Wuat hieren doonen. Woat daut opp soon Acka nopp faulen, wua daut woat kjennen Frucht brinjen? Woat daut kjennen daut doonen, waut Gott well han, waut wie sellen doonen? Soo, de Froag es hia, opp waut fa een Acka sent wie vondoag? Sent wie noch opp dän, wua daut aula gaunz too un gaunz hoat es, wan von Gott sien Wuat jerät es, daut daut bloos aula soo, sikj soo schient, daut felt opp Steen opp, daut haft nich mol eene Jeläajenheit, daut daut kaun Sot brinjen. Daut, oh jo, daut kaun een Dinkj doonen, dan kjemt de Fient un nemt daut doa wada wajch. Wan daut es, dän Fient sien Ziel es fa jiedrem een, daut hee well han, daut saul kjeene Frucht brinjen, wan hee jant kjeen von ons daut. Krakjt daut Jäajendeel, daut Gott well han, wie sellen Frucht brinjen un wie sellen fa am läwen, krakjt es dän Fient sien Spell daut Jäajendeel fa ons, daut wie sellen nich Frucht brinjen. Et es uk vondoag von dee, waut doa opp de denne Schicht Ieed oppfaulen, dan wua de Steena bloos een kjlien bät Ieed mank haud. Daut wie sent äwa dän aul op fa daut, wua dee jebrukt daut jerinjste bät passieren, dan es aules ut. Wie stellen nuscht von daut. Wan ieescht eemol een kjlien bät Hett oppkjemt, een kjlien bät waut mank kjemt, daut waut ons nich gaunz flauschen deit, dan denkj wie äwa dän soo, na, daut helt äwahaupt aula nuscht aun. Daut dit Läwen, dit well ekj nich mea läwen. Et es uk vondoag von dee, wua daut mank Spekjasch faulen deit. Wua wie soo väl Duarnis en ons Läwen han, daut daut aules wajchnämen deit. Wan wie daut Wuat hieren doonen, dan denkj wie oba bloos fuaz doa hinja aun, aun aul de Dinja, waut wie derch dise Wäakj wada sellen beschekjen. Aun aul de Entscheidungen, waut ekj veleicht verhäa jemoakt hab, waut mie nu sea, sea kwälen doonen, wäajen Schult ooda veschiedne aundre Dinja. Sent daut opp eemol Dinja, waut ons, soo froo daut wie vondoag wada woaren hia von de Kjoakj wajchfoaren, daut ons daut aula woaren wajchnämen, daut wie nich woaren kjennen Frucht brinjen. Et es uk wie vondoag von dee, wua daut Wuat opp een gooden Bodem noppfaulen woat. Un wan wie vondoag von dee sent, dan Halleluja, dan sent wie krakjt doa, wua Gott well han, wua wie sellen sennen. Dit es waut sien Ziel fa ons es. Dit es waut hee siene Kjinja aula jennen deit. Hee well han, wie sellen Frucht brinjen. Soo met de Frucht waut wie brinjen doonen, es daut to seenen en onse Leew waut wie han. Es onse Leew eene aundre Leew aus waut dise Welt beeden kaun? Wie weeten daut dise Welt, dee leeft bloos wan dee jeleeft woat. Fa dee es daut een gaunz normalet Dinkj, oba kaun ekj eene Leew jäwen, waut dise Welt nich aunbeeden kaun? Waut, wan mie nich jeleeft woat, ekj kaun daut mau bloos wieda leewen? Ha ekj eene Freid en mie? Wiest dise Frucht, waut ekj en mie ha, wiest daut eene Freid, waut dise Welt nich beeden kaun? Daut es nich dise Freid, wan ekj mie ha kunt een nieet Foatich kjeepen, wan ekj mie ha kunt een Hus buen, waut emma ekj ha kunt met tietelje Dinja doonen, nich dee Freid. Wiest dise Freid noch väl mea aus aul daut, wan Dinja oajch gonen en mien Läwen, daut dise Freid, dee dacht soo rut, daut de Menschen kjennen seenen, Maun, dise Freid, dise well ekj uk, dise Freid, dee fält mie noch. Ha ekj een Fräd? Wiest miene Frucht dän Fräd, waut uk dise Welt nich jäwen kaun? Wie weeten daut dise Welt, dee kjemt emma met niee Dinja opp un dee woat uk soo lang aus dee stonen woat, woat dee emma met niee Dinja oppkomen. Soo dän Fräd, waut ekj lot rutschienen, es daut een Fräd, waut de Menschen uk rom ons kjennen seenen, daut dit es een Fräd, waut doa gaunz kloa to seenen es. Dit es nich een Fräd, waut dise Welt jejäft haft, dit es een Fräd, waut Gott jäwen kaun. Un soo sent doa noch eene gaunze Rieej mea Dinja, waut emma wada onse Frucht wiesen doonen, aus wie Frucht brinjen doonen. Un daut sajcht hia, wesse 30, wesse 60 un wesse 100-faltich. Soo mank woon von dee sent wie vondoag? Sent wie mank dee, waut de 30, 60 ooda 100-faltich Frucht brinjen doonen? Un ekj sie soo dankboa fa soo väl Jeschwista aus waut wie han, waut wie emma wada kjennen seenen, waut de Frucht brinjen doonen. Un mien Velangen es bloos, daut wie daut bloos mea un mea wudden doonen. Wan wie disen Fräd, dise Leew, woa wie dit wiedajäwen, daut mea Menschen woaren kjennen jerat woaren un daut mea Menschen daut woaren kjennen beläwen. Un wäajen dit es een Dinkj, waut bloos Gott jäwen kaun. Soo, ekj mucht de Herr sien Wuat säajnen. En Glaubenslieder Numma 101. Numma 101. Ach, dass mein Wandel heil'ger wär, mein Herz dir mehr geweiht, wär ich des Geistes voll und mehr zu deinem Dienst bereit. Schlag mir die Welt im Herzen ein, Geist Gottes, auf die Zeit, mach selber mich von allem rein, was dir an mir missfällt. Und von mein Herz an dir noch hängt, das edel, nicht und rein, treib aus, was dich betrübt und kränkt, und throne dann allein. Dann wird mit Gott mein Wandel sein, dann bin ich ihm geweiht, und durch des Geistes Kraft allein zu jedem Werk bereit. 156. 156. Mein Glaube fest ich bauen kann auf das, was Gott für mich getan. Ein froh Gefühl gar bald zerstreut, Christus, der ew'ge Felsen bleibt. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, er hat auf keinen Sand gebaut. Ist auch verrot sein Angesicht, des Heilands Gnade wanket nicht, wenn auch der Sturmwind um mich bläst, der Felsen meinen Anker fest. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, er hat auf keinen Sand gebaut. Sein Eid, sein Bund, sein teures Blut beschützen mich zur Zeit der Flut, wenn alles ringsum untergeht, der ew'ge Felsen sicher steht. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, er hat auf keinen Sand gebaut. Kommt zum Gerichte Gottes Sohn und weckt die Welt Posaunenton, dann sei des Herrn Gerechtigkeit allein mein Schmuck und Ehrenkleid. Wer diesen Felsen fest vertraut, der Numma 155. Wua paussent es, freit no oppstonen to. Numma 155. Gott ist mein Hort, er bringt mich gut, ein starker Fels im wilden Sturm. Versteht der Welt auch durch die Flut, ein starker Fels im wilden Sturm. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, er ist mein Fels, er ist mein Fels. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, ein starker Fels im wilden Sturm. Im Sonnenbrand ein kühler Schutz, ein starker Fels im wilden Sturm. Bei Nacht dem stärksten Feind den Schutz, ein starker Fels im wilden Sturm. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, er ist mein Fels, er ist mein Fels. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, ein starker Fels im wilden Sturm. Wenn er gebeugt wird, still das Meer, ein starker Fels im wilden Sturm. Ich fürchte nichts, mich schützt der Herr, ein starker Fels im wilden Sturm. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, er ist mein Fels, er ist mein Fels. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, ein starker Fels im wilden Sturm. O lieber Fels, o Heiland mein, o starker Fels im wilden Sturm. Ich flieh zu dir, du birgst mich fein, du starker Fels im wilden Sturm. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, er ist mein Fels, er ist mein Fels. Ja, Jesu will ich trauen, denn er ist mein Fels, ein starker Fels im wilden Sturm. Darf ich Platz nehmen? Goot, go wie de Bulletin äwa. Daut sajcht, Aufruf zur Andacht. Ihre Söhne steht auf und preisen sie selig, ihr Mann lobt sie. Spricha 31:28. Okay, wie sent doa nu, de Hoffnung, Diakon Charles Baumans, Cameo, Prädja John Ungers, Friedensort, Prädja Pancho Baumans un en Altenheim, Prädja Isaac Baumans. Tom Mondach en de Bowaklaussen hab wie Brooda David Peetasch to de Enleidunk un to de Unjaklaussen es Brooda Hein Pana, Kamp 106. De tweede Mondach, Klock 7 es de lokale Dienasitzunk hia en de Kjoakj, Klock 7. Dreddens, Dinjsdach, Klock 7 es de Dirigentenkursus. Medwäakj, Klock 8 owes hab wie Bibelstund, de Enleidunk von Brooda David N. Fehr, Kamp 6,5. Doano Klock 6 owes es Chorübunk. Un sastens, Friedach, 1:30 Nomeddach es Diakonensitzunk hia en de Kjoakj. Un 7 es Friedach, Klock 8 owes es Jugendchor. Soo, daut es nich Jugendstund, daut es Jugendchor, es Friedach, Klock 8 opp dän Owent. Sinnowent, Klock 7 zemorjes es wada Jemana Jebädstund. Un dan de 19. hab wie dise Wäakj, es sajcht, diese Woche ist Altenheim Woche, soo ekj jleew, wua de Mana dan han foaren, de Aundacht to brinjen. Un 10. es de Bell sent doa to nämen von de Christian, ah, nä, ekj hab daut goot vejäten. Von de Christian Ministries, Christian Aid Ministries, de Bell sent doa hinjen to nämen, soo wäa doa aun Deel nämen deit, un de läsen un äant unjastetten deit, dee sent doa to nämen. Uk doa aum Desch lijen de Iman Bäakjes, wäa doa well to Iman School gonen, dee kaun dee uk nämen doa un utfellen un schekjen dee nenn. Un aulsoo, wie sajen hartlich Dank fa dee, waut aun Kjinjadach soo sea han jeschauft, de Veauntwuatliche wieren, Äten jemoakt, aula oppjerieemt, soo hartlich sea Dankscheen, jie wäa doa haft soo sea Deel jenomen. 12., de Almosen wieren väajen Sindach 6820 Peso un 100 Dolla. De näakjste Monat jedenkj wie Jeschwistavesaumlunk to han. De näakjste Monat soo aus, daut sajcht hia nich de Klockentiet, oba ekj näm aun, woat Klock 8 sennen. Un 14. es daut jeft eene Jeläajenheit dit Joa bie een Zentrum, fa daut Zentrum Rissheit, waut doa emma em August es. Soo daut es Aunfangs August, daut es, ekj haud et to hoolen, 6, 7 un 8, daut es emol de ieeschte Wäakj em August. Daut es eene Jeläajenheit, Äten to moaken. Soo, waut wie wellen es, Jeschwista, malt junt, ooda irjentwäa, wäa emma hia es, malt junt, wäa doa wudd jleichen eene Moltiet doa to moaken. Ekj weet, wie han hia Speiskomitee, dee wudden daut veleicht jieren doonen, oba wie wellen, see sent aul emma soo drock, nu well wie de Jeläajenheit jäwen, malt junt, wan junt wudden interessieren, mol eene Grupp toopstalen un dan doa fa eenen Dach eene Moltiet Äten moaken opp de Rissheit doa, waut doa saul stautfinjen. Un de näakjste es de Kurs es uk vondoag fa Memorampels. Un waut hia noch nich oppjekomen es, daut ekj sie dise Wäakj, de komende Wäakj, ons Owents sie ekj bie 72. Ekj hab doa een Seminar, een Seelsorge-Seminar, doa soo en de Kjoakj von de Nie Sommerfelda. Soo, ekj hab een Seminar doa, een Seelsorge-Seminar, waut ekj ieeschtens brinj doo to Prädjasch un Diakonen un soo besied, waut interessieren, Menschen to halpen. Un dan de tweede von latste Wäakj disen Moonat, de 22. wada, hab ekj doa dan Vesaumlunk doa en de Kjoakj, en deselwje Kjoakj. Noch de näakjste es wichtich, daut wie fa Frans Baumels bäden, fa de Famielje. Frans Baumel es em Hospital en Chihuahua un hee feelt nich soo goot. Soo, hee es krank. Soo, daut es wichtich, daut wie fa de gaunze Famielje bäden, oba besonda fa am. Goot, es irjentwaut utjeloten? Yes? Vondoag Klock 2 Nomeddach es Jugendstund, okay? Okay? Goot. Okay, soo, wie gonen äwa no daut Thema. Ekj hab daut Thema hia 90 Doag vondoag. Woat noch mol jefroacht, wuarom ekj nich wudd soon Thema brinjen, waut ekj selfst wua jebrocht hab. Daut Thema hab ekj ea wua jebrocht, wuarom ekj daut nich wudd tus brinjen. Un ekj hab daut hia soo 90 Doag, un waut es de Uasoak, daut ekj daut 90 Doag doo, es, välmols, wan wie daut seenen kjennen, kjenn wie daut bäta vestonen. Un wie kjennen daut bäta bejriepen. Un ekj haud daut jrod soo hastich reed, ekj docht, soo wudd ekj daut, soo väle von junt es daut veleicht framd, daut gaunze Thema soo 90 Doag. Oba daut woa wie vondoag dan soo disen Wajch doonen. Soo, daut Thema vondoag es, waut es werkjlich Leew? Waut es werkjlich Leew? Soo, waut denkj jie, waut es werkjlich Leew? Ekj jleew, daut es een sea grootet Missvestentnis en dise Welt, waut werkjlich Leew es. Un wuarom opp soon Thema aus dit komen, es dan sea väle, sea väle Menschen vondoag, dee sent derchenaunda jekomen, waut werkjlich Leew es. Un dan felt mie de Varsch bie, de Satz bie, waut Gott aul to de Israeliten säd. Hee säd daut, jie sellen mie vom gaunzen Hoaten, met june gaunze Seel, met jun gaunzet Jedajchtnis sell jie mie leewen un goot sennen. Un Josua deed daut uk siene latste Doag, waut hee läwen deed, daut hee daut säd to daut Volkj Israel bekaunt moaken un säd, sajen, daut nu daut jie aul daut han, wua jie sent hia soo en daut Launt, jie han daut aula, oba jie sellen uk sea aun denkjen, daut wäa de Herr es, wäa jun Gott es, un wäm jie leewen sellen. un von wua de Leew komen deit. Soo, es daut nich soo, wan wie en Schwierichkjeiten sent, ooda ekj saj en Schwierichkjeiten, es daut nich soo, veleicht wan wie noch nich soo väl haben, ooda wie weeten krakjt von wua de Leew kjemt, oba wan wie seenen, doa sent mea Dinja en ons Läwen, doa es mea Dinja to haben, dan opp eemol hastich vejäten wie von werkjlich, waut werkjlich Leew es. Soo, aulsoo aus ekj säd, ekj haud daut Thema aundasch jebrocht. Ekj hab hia een poa Dinja, ekj hab een bät jeendat. Soo, wan jie opp eemol sest wua opp CD hia un dit, daut woat veleicht nich gaunz krakjt nom Riemen gonen. Daut es nich daut Wichtichste. Daut Wichtichste es daut Thema brinjen. Soo, ea wie wieda gonen, dan motten wie noch eemol toop bäden. Herr Jesus, wie komen ver die un wie danken die, Herr, fa disen scheenen Morjen, waut du ons jejäft hast. Wie danken die, daut wie daut wieet sent, hia soo toop to komen. Herr, wie bäden uk fa aul de Kranke. Wie bäden fa dee, waut doa krank sent, besonda fa Jeschwista Frans Baumels. Herr, wie brinjen an ver die. Un Herr, wan et dien Wellen es, wurscht du dän Brooda heelen. Wurscht du am heelen, daut hee kaun uk wada derchjestalt sennen met siene Jesuntheit. Oba Herr, äwa aules bäd wie, daut hee woat sienen Fräd em Hoat hoolen, wan hee uk kjarpalich krank es. Wie bäden uk fa de Sesta, Herr. See es uk nich goot auf, un Herr, wurscht du äa uk heelen. Wie bäden uk fa de gaunze Famielje, Herr, daut see daut woat vestonen kjennen, daut see daut woaren vestonen kjennen, Herr, wuarom daut soo es. Un Herr, wie bäden uk fa ons, Herr, wurscht du ons uk väabereiden. Wie weeten kjeenmol nich, wanea wie en onse Famieljes soone Dinja aus daut kjennen erläwen un trafen woaren. Un Herr, wie bäden om, daut wie woaren kjennen ons väabereiden un daut onse Leew woat to die nich aufrieten un dan woat to komen deit, sonda daut wie de Leew woaren hoolen. Herr, ekj dank die un ekj low die noch un ekj frei die vondoag, aus wie wudden, aus Satan kunnen jebungen sennen, daut wie wudden kjennen oppräden, Herr, un daut de Sot kunn opp fruchtboare Ieed faulen. En dienen Nomen bäd wie dit. Amen. Soo, daut Thema vom Herzen lieben. Un wuarom sie ekj opp soon Thema aus dit jekomen? Daut sea väl mol wie aun de Kjoakj, jo, sent komen Lied. Un eena woat en, daut soo väl Lied vondoag uk eenzelwies, Persoon, Jugendliche, eenzelne stoende Persoon. Wie vejäten opp eemol, von wäa werkjlich Leew es un waut werkjlich Leew es un von wua Leew werkjlich komen deit. Un väl mol schient daut soo, daut es een sea grootet Problem, waut em Eheläwen bennen es. Oba opp eemol woa wie en, doa es, de Trubbel es nich soo groot, ons fält bloos waut en ons Läwen. Un daut es to vestonen, daut waut werkjlich Leew es un waut Leew vom Hoaten es. Daut es waut daut brucken deit. Soo, wan wie 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 7 läsen doonen, woa wie doa mol een poa Varsch läsen. 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 7, daut sajcht: Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Derch dit see wie, waut Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Soo, hia see wie werkjlich, waut werkjlich hia Leew es. Soo, doa wie em Bilde Gottes jeschaufen sent, soo wie sent en Gott sien Äbenbilt jeschaufen, hab wie nu een Velangen, am to suchen. Okay, Gott haft ons to sien Äbenbilt jemoakt. Un hee haft ons dän Odem jejäft. Un daut es wäajen waut jieda Mensch, waut doa es en dise Welt, haft een Velangen to sieekjen. Un jie weeten, waut een Velangen es. Wan een Mensch een Desire, een Velangen haft, waut een Velangen deit. Wie haben aula een Velangen, opp soo woat de Mensch daut von buten veleicht goanich wudd soo sea rutwiesen, daut hee wudd haben. Oba ennalich deep em Hoat es een Velangen, daut wie wellen ons met Gott bejäajnen, daut wie wellen dän Fräd haben, nich soo? Daut es waut jieda Mensch haft daut. Dee sent aula opp de Such. Un jie weeten mol, wan wie mol ons drock jemoakt haben un wie haben mol jesocht un jesocht, wie wullen daut finjen, waut wie een Velangen haben. Dit kjennen natieeliche Dinja sennen. Oba vondoag, hia sent wie, un hia sent veleicht väle bennen, dee sajen: "Ekj kaun krakjt vestonen, ekj haud mol soon grooten Velangen, un daut wort nich ea jestelt, ea ekj mie met däm Harn bejäajent deed." Un wäa daut noch nich haft, dee es noch emma opp dise Such. Oba wan wie ons nu uk bekjieet un aules haben, wie sellen dan noch emma, wie sellen noch emma sieekjen un sieekjen no Gott, daut wie disen Fräd emma wada fellen un fellen kjennen. Woo väl Menschen sent vondoag nich opp de Such? Dee sieekjen. Dee sieekjen aulawäajen. Un wua sieekjen dee aulawäajen? Woa wie lota een bät seenen. Doaderch haft een jieda eene Läd em Hoat, waut no Gott fellen kaun. Soo, dus jieda eena haft eene ladje Städ em Hoat, waut bloos Gott fellen kaun. Un daut es waut Satan prooft to vedreien. Kjikj mol, dee ladje Städ, waut du en dien Hoat bennen hast, dee kaust du die goot selfst fellen. Daut es goanich needich, daut du von Gottesdeenst wanken deist un soo wieda. Dee kaust du goot selfst met irjent veschiedne Dinja kaust du die fellen. Un waut je, un soo väl, dee doonen daut, dee sent blint un dee woaren blint jemoakt un soo wieda. Un dee vesieekjen sikj daut to fellen, waut bloos Gott fellen kaun. Soo, wan bloos Gott daut fellen kaun, wua go wie dan han? Dan sell wie no Gott gonen, nich soo? Oba wie weeten daut, daut Satan es de Läajna, de Voda äwa aule Läajes es hee. Un doawäajen deit hee dän Mensch veläajen, dee sajcht, dee deit dän Mensch froagen, haft Gott werkjlich jesajcht, daut hee de eensje es, waut disen Fräd jäwen kaun? Kaun de Welt nich disen Fräd beeden? Kaun miene Frind nich disen Fräd beeden? Soo, de Mensch es opp de Suche no daut, waut bloos Gott fellen kaun. Un soo väl fellen sikj daut met aundre. Soo, de Mensch es hungrich no Leew. Un wuarom es hee hungrich no Leew? Wiels de Mensch es opp de Suche, dise Läd to fellen, dee nur Gott fellen kaun. Soo, wiels de Mensch es hungrich no Leew. Un weet jie, waut daut es, hungrich to sennen? Nu, wie denkjen soo, na, wie weeten, waut Hunga es. Wie haben veleicht een Velangen, wan ons mol werkjlich Hunga, nich? Ons Moag es ladich. Oba hungrich sennen, utjehungat sennen. Utjehungat no waut? No daut, waut Gott ons fellen kaun, no dise Leew, waut Gott fa ons haft. Väle Menschen sent vondoag hungrich. Dee rannen rom un dee sieekjen, wua kaun ekj mie mol disen Hunga stalen, disen jeistlichen Hunga, waut doa es. Väle Jugend vondoag, dee rannen sikj rom un dee sieekjen, dee sent hungrich. Dee hungat no waut, un dee sieekjen. Un waut deit een Mensch, wan dee ieescht mol, wan wie sajen, natieelich hungren deit? Dee wudd aul daut nämen, waut hee to finjen kjricht, daut äten, waut see to packen kjrieen, nich soo? Un waut deit een Mensch, wan dee mol hungren deit no daut Jeistelje? Dee fangt opp eemol uk daut nämen, waut doa jeboden woat, un proowen sikj dän Hunga to stalen. Waut je, un väl Äten jeft et en dise Welt, waut wie äten kjennen, daut stalt onsen Hunga nich. Un soo jeft et, doa es väl en de Welt, waut de Welt beeden deit. Un daut sitt soo sea no Jeisteljet un daut stalt dän Hunga nich. Soo, woo jeit die daut? Best du uk hungrich no Leew? Un sea väl Menschen, dee, soogoa Kjinja Gottes vondoag, dee sieekjen no Leew. Dee sent hungrich no Leew. Dee wellen jeleeft sennen. Un wan wie hungrich sent no Leew, waut deit de Mensch nich? Wua sieekjt dee nich? Un wua jeft de Persoon sikj nich han? Weet jie, Mejales, doa sent sea väle Mejales, dee sent hungrich no Leew. Un dee jäwen sikj eenjemol sea, sea eene orrajchte Persoon en de Henj, wäajen dee sent hungrich no Leew. Jleew jie mie nich, soont jeft daut? Sea, sea välmols passieet daut, daut sea väle Misshaundlunk vondoag dän Dach passieren doonen. Doa sent väle, väle Mejales, dee sent soo hungrich no Leew un dee jäwen sikj de orrajchte Persoon en de Henj un wua väle Dinja, väle schlajchte Dinja passieren doonen em Läwen. Un Junges sent uk hungrich no Leew un gonen no orrajchte Dinja. Soo, waut passieet, wan wie hungrich sent no Leew? Well, wie woaren sieekjen. Hia sajcht et, okay, wua sieekjt de Mensch dan? Wua sieekjt de Mensch no Leew? Well, wie, eent es, versuchen geliebt zu fühlen, soo wie de Mensch, dee vesieekjt jeleeft to feelen derch waut? Eent es derch Rikjdom. Daut es waut, un daut es waut, wan wie nu nich kjikjen no Menschen, waut nich en de Welt sent, ooda waut nich gleubich sent, daut es soogoa Gleubje. Opp eemol dan vesieekj wie jeleeft to feelen derch een Rikjdom. De mea wie han, de mea ekj mie kaun toopschaufen, dan feel ekj mie goot. Ekj feel mie jeleeft, wäajen ekj ha dise Dinja. Nu, hia soo darf wie nich onbedinjt sajen, dit es een Mensch, waut too väl haft. Wie kjennen ons opp eemol ons goot feelen un jeleeft feelen. Wie jleewen, wie feelen ons jeleeft met daut bät, waut wie han, okay? Soo, daut darf nich onbedinjt een rikja Mensch sennen, oba Rikjdom, met daut, waut wie besetten doonen, proow wie jeleeft to feelen. De näakjste, dee prooft to sieekjen, dise Leew to sieekjen derch een Beruf, derch een gooden Nomen to han, derch, ekj well huach rutjehowen sennen, von mie sellen see räden un ekj well jeieet sennen un soo wieda, ooda derch eene Oabeit un soo wieda. Daut es, wua väle no sieekjen doonen vondoag, dee wellen een gooden Nomen han. Hee daut jewist to sennen, een Deel Menschen vondoag, dee äa Läwen, dee kjennen äa Läwen nich endren, wäajens dee han sikj dise Leew jesocht von Menschen derch äaren Nomen, waut see droagen doonen, un enne Städ daut see wudden biejäwen un sajen, ekj mott no de rajchte Städ no Leew gonen, dan wellen dee disen Nomen hoolen. nich toostonen, wäa see werkjlich sent, un endren kjeenmol äa Läwen. Ekj weet von soone, dee sent nu aul nich en dise Welt, dee läwen aul nich mea. Un dee sochten äare Leew, no eenen gooden Beruf to haben, derch äare Oabeit, waut see deeden un soo wieda. Woo jeit die daut? Es die daut okay, dien Nomen, dien Beruf, waut du hast? Ooda sieekj wie no Aunerkjanunk? Es daut, woo wie sieekjen, jefelt to sennen? Väle wellen derch groot sennen wellen, dee wellen groot sennen. Väle wellen, jo, wie wellen machtvoll sennen, ekj well een Deel haben un soo wieda. Na, dan denkj wie veleicht ieescht, wia soone, waut doa een Deel haben. Väle, dee haben goanich soo väl, oba dee wellen uk groot sennen. Dee denkjen, wan ekj mol wudd een Deel haben, dan wudd ekj kjennen. Dan wudd ekj mie mol jeleeft feelen. Soo, wie wellen foaken mol daut sennen, waut wie nich sent. Un wie wellen daut haben, waut wie nich haben. Oba derch kraftvoll sennen, derch groot sennen, daut saul doch to seenen sennen, wäa ekj sie. Dan woa ekj mie mol goot feelen. Dan darf ekj mie nich soo läach feelen. Ooda bat ekj miene Ziele ooda aule erfelt hab. Ekj hab mie soo sea väl em Läwen väajenomen, waut ekj aules well. Ekj well veleicht een Jeschaft haben, Launt haben, ooda ekj well een grooten Farm haben, ooda waut emma em Läwen. Oba ekj woa nich ea mie tofräd feelen, mie jeleeft feelen, wan ekj nich aul miene Ziele woa erreicht haben, waut ekj mie hab väajenomen. Soo väle vesieekjen Leew to kjeepen. Derch waut? Derch etwaut Niees kaufen. Jleew jie nich, soont jeft dit? Dit jeft sea väl soont. Wudd ekj daut nich hia jedonen haben. Dit kjrie ekj sea väl väa. Weet jie, waut eenje Lied doonen? Von Gott feelen see nich jeleeft, wiels see komen nich no Gott. Unja sikj, unja daut Peliet feelen see nich jeleeft, wiels soo väl vebungen sent see nich. Oba waut woa wie mol doonen, daut wie mol jeleeft feelen? Weet jie, waut een gooda Wajch es? Wuarom wudd wie nich mol een bät no El Paso foaren? Woa wie mol waut aundret, woa wie mol waut kjeepen? Wie haben nich Jelt, oba wie haben de Kreditkoat, om doa derchtorutschen. Mol waut aundret. Weet jie, woa wie mol foaren waut kjeepen, waut Nieet haben. Jane wudden jedocht doa haben, wuarom kjeep wie nich? Ooda ekj well mie daut fa eene Aunleidunk hieren von niee Dinja kjeepen. Wan wie dee Dinja mol wudden haben, weet jie, dan wudd ons daut uk mol bäta gonen. Weet jie, un dit jeit aun en onse Omjäwunk. Soo väl wellen sikj Leew kjeepen derch niee Dinja haben. Un soo väl komen vondoag dän Dach en Schult nenn un jaumren. Un soo väl sajen, bäd fa mie, dan ekj hab eene groote Schult. Oba daut Dinkj es, es dise groote Schult opp eemol wäajens no de orrajchte Städ no Leew gonen, daut wie ons wellen Leew kjeepen derch niee Dinja kjeepen. Scheen niee Dinja to haben, wan wie daut Jelt haben, wie kjennen daut. Daut wie kjennen sajen, ekj doo daut, wiels mie fält daut. Ekj doo daut nich, wiels ekj well mie goot feelen. Oba wäajen waut ekj dit sajen doo, es, dit kjemt wada un wada un wada väa. Wua Lied en grooten Problem nenn faulen doonen. Wua de Maun well siene Fru, daut nant sikj impressing, dee well mol wiesen, kjikj, dit sie ekj un ekj woa die mol goode Dinja kjeepen, du saust die schaftich sennen. Na, woat daut scheen gonen. Un de Fru denkjt soo, na jo, wan ekj bloos mol wudd soone Dinja haben, dan wudd je daut uk wada scheena gonen. Na, woat väl, väl Jelt jekoft. Waut je Leew jeit nich to kjeepen. Väle kjeepen Frind. Haben je Jelt, Jugend kjeepen sea välmols Frind. Es jie noch bekaunt Frind kjeepen, dee aules frie hoolen? Väle Jugend doonen vondoag dän Dach Frind kjeepen. Un soo schwind aus daut Jelt aula es, dan es de Leew uk wajch. Ekj feel mie soo jeleeft met dee Persoon. Jiedet Mol wan wie rutfoaren doonen, soo lang aus doa hee jestrakjt woat, dan feelen dee sikj sea goot. Oba wan daut ieescht wajch es, daut Jelt ieescht wajch es, dan sent de Frind uk wajch un daut sent nich Frind. Soo välmols vekjeep wie, proow wie ons Frind to kjeepen. Väle Lied proowen sikj Frind to kjeepen. Met veschiedne Aktivitäten, met Dinja, waut wie wellen aunhaben. Wie proowen ons Frind to kjeepen un doaderch well wie jeleeft sennen. Väle kjeepen Pornography. Daut woat dan de Leew sennen. Betolen doafäa, Internet betolen. Dit woat et doa nich soo. Dit es de jratste Aunschmäarerie, waut et ever jäwen kaun. Wua doa vondoag dän Dach soo väl nenjefollen aun sent. Derch Medien. Doa woat väl vesocht, jeleeft to feelen. Dise Leew, waut bloos Gott jäwen kaun, derch aul soone Dinja, besonda derch Medien, derch Internet, derch WhatsApp, derch Enterprise, derch, ekj weet nich, waut et noch aules jäwen deit. Oba doa woat han un häa jeschräwen. Doa woaren Bilda opp un dol jeschekjt. Doa woaren Leewbreew opp un dol jeschekjt. Doa woaren Jebäda opp dän Dol jeschekjt. Doa woaren Varschen opp dän Dol jeschekjt. Wuarom soo väl, waut see ons daut doonen? Een junget Poa, waut sikj well befrieen, un dee schekjen sikj opp dän Dol, un dee sent äare Jugend drock met daut opp dän Dol schekjen. Un wan see sikj ieescht befrieen, dan woat et enn, daut haft äa nie, never nich vebungen. Opp äa Emstich stemt. Soo väl sent dee jleewen, wie woaren ons jeleeft feelen derch Medien, derch Dinja opp dän Dol schekjen, derch Dinja, waut wie doa finjen doonen. Soo väl haben sikj vondoag aul aunjeschmäat met daut. Wie woaren ons jeleeft feelen, wan ekj woa de baste Bilda von mie posten en Facebook un soo wieda. Oba waut werkjlich em Hus väajeit, daut woa wie nich posten, daut woa wie dee nich aundoonen. Woo drock moak wie ons vondoag? Woo sea well wie jeleeft feelen? Ekj wensch, jana schekjt mie mol waut trigj, un ekj wensch, dee deed. Weetst du, daut sent soo väl ladje Dinja vondoag. Un weetst du, wuarom ekj junt daut sajen doo? Emma wada mea Lied un Lied komen opp un haben aule dise Dinja aul derchjegonen. Un dee sent ladich, dee sent ut. Dee haben nuscht nich jedonen. Un haben väl, väl Tiet jespent. Un haben Jelt jespent. Un daut haft nich waut jedonen. Weetst du, Leew jeit nich to kjeepen. Opp kjeene Wajch. Leew jeit opp kjeene Wajch nich to kjeepen. Un daut es, waut wie oba wudden jleichen, nich soo? Wie wudden jleichen, Leew to kjeepen. Un dan proow wie onse, soo, kjeepen kjenn wie daut nich, oba väle wudden sajen, ekj kaun mie kjeepen, oba ekj woa daut derch miene Jefeelen, woa ekj mie jeleeft feelen. Ekj woa derch Jefeelen, woa ekj daut doonen. Un woo kjenn wie daut derch Jefeelen doonen? Wiels eent es, wan ekj woa aundre deenen, dan woa ekj mie jeleeft feelen. Feelst du die jeleeft, wan du aundre deenen deist? Waut well ekj vondoag sajen? Es Näakjsten deenen nich Leew? Leew kjemt nich derch aundre deenen. Veleicht hab ekj nu irjentwäm een bät confused, oba jie woaren mau een bät wachten. Oba daut es waut väl opp gonen doonen. Wan ekj dän aundren deenen woa, dan feel ekj mie soo sea goot. Un dee deenen Näakjsten, dan wellen see deenen. Derch aundre Menschen toom Jefaulen läwen. Ekj feel mie soo jeleeft, wan ekj kaun dän Näakjsten toom Jefaulen läwen. Hia haft et uk met to doonen, wan wie nich kjennen nä sajen. Välmols hab wie daut Problem veleicht nich nä sajen, oba väle, dee doonen Näakjsten toom Jefaulen läwen, wiels dan woa ekj mie oppjefelt feelen. Dan wiels woat jana mie een bät kloppen un dee woat sajen, du best sea, sea feine Persoon. Dee Persoon, dee woa ekj vondoag fonen un dee woat never nich nä sajen, dee woat mie toom Jefaulen läwen. Soo daut jeft soo väle, dee sent vondoag dän Dach, dee sent rein gaunz meed met dän Näakjsten toom Jefaulen läwen. Un haben jedocht, daut äa Hoat wudd äwafoll woaren von Leew, wan ekj daut wudd doonen. Väle Menschen sent vondoag dän Dach aul to Grunt jegonen, dee sent gaunz kaput jegonen met sikj selfst, met äare Jesuntheit, seelisch kaput jegonen un met Jelt kaput jegonen, wuarom wie ons dän Näakjsten toom Jefaulen läwen. Un soo sent wie een Deel. Väle denkjen soo, woo woat sikj daut feelen, eene aundre Jemeenschoft, aundre Frind, aundre Kjoakj, aundret Launt, aundre Wonunk, aundre Oabeit un soo wieda. Daut woat sikj fein feelen. Daut wudd ekj wudd wellen. Opp dise Städ es daut mie aul een bät boring un aules. Haben see mie aul aula bejreest, haben see mie aula jesajcht, waut see hilden von mie. Nu klopp mie kjeena nich mea, waut ekj woa doonen, es ekj woa, wuarom nich aundre Frind sieekjen? Mie fält daut een aundra Frint, daut ekj mie mea goot feelen doo. Mie fält daut, veleicht wuarom nu, mie fält daut nu eene aundre Kjoakj. Veleicht wan wie wudden wajchtrakjen, dan wudd ons daut scheen gonen. Veleicht eene aundre Oabeit wudd mie scheen gonen. Un mol eene gaunz aundre Wonunk haben, well mol een gaunz aundret Hus buen. Jo, veleicht woat daut scheen gonen. Dit es, woo eenje Menschen sieekjen äare Jefeelen to haben, om jefelt to sennen un om jeleeft to sennen. Väle feelen, denkjen uk soo, ekj well bloos mau aunfangen to jäwen. De dolla ekj jäw, de dolla ekj feel mie bloos soo fein. Jäwen es goot. Oba kjemt Leew derch jäwen? Un väle wudden jäwen. Un dee denkjen soo, wan ekj jäwen doo, dan woa ekj jeleeft feelen. De näakjste, daut es eene huage Erwartung. Wan ekj mie, woo ekj hab eene huage Erwartung von mie, ekj mott dit aula kjennen, ekj mott dit vondoag aula jedonen haben, un ekj erwart dit von mie, un ekj mott perfekt sennen, ekj mott fälaloos sennen, un ekj haud jedocht, ekj wudd vondoag nich een Fäla moaken un soo wieda, un aules wudd gaunz fein aufranen, un ekj well perfekt sennen, un waut hab ekj vondoag jerät un soo wieda, ekj well perfekt sennen, ekj hab eene huage Erwartung von mie. Ekj mott dit aula kjennen, wan jana daut kaun, dan mott ekj daut uk kjennen. Soo, ekj erwart väl to väl von mie selfst. Un ekj well fälaloos sennen, ekj well kjeen Fäla nich moaken. Un daut jeft et. Doa sent Lied, eene Persoon, dee es nich von dit Launt, oba dee wia kjarpalich, eefach kjarpalich krank, un dee wia seelisch gaunz ut. Wuarom? Dee erwart von sikj väl to väl. Een Fäla moaken, dan wia rein aules ut. Ekj docht, Ekj wudd disen Dach mol han kunt derchfieren onen een Fäla moaken. Un waut woaren dee nu denkjen äwa mie, daut ekj ha wada een Fäla jemoakt, ooda waut ekj jerät ha, un soo wieda. Soo väle, dee nämen Motstock von een aundren Mensch, wan jana daut aula kaun doonen, wuarom wudd ekj daut nich kjennen doonen? Hast mol jedocht, daut wan du wurscht aules fein moaken kjennen, aules perfekt han, fälaloos sennen, daut es, wua du die fein feelen deist? Waut je soont jeft daut goanich. Wie sent hia opp dise Ieed un wie kjennen goanich, daut wie fälaloos sent. Wie sent hia noch opp dise Ieed. Wie sent noch aun dise Kaunt hia. Wie kjennen goanich perfekt sennen. Un daut es, wua nu dit Perfectionist, ekj weet, väle von junt es daut veleicht aul oolt, daut ekj doaräwa räden doo, oba daut kjemt emma mea soo, no, un daut es nu aul jrata en onse Omjäwunk hia aus Drugs un Alkohol es. Daut wie mäten ons met aules wellen perfekt sennen. Un ekj saj daut wellich noch eemol, daut es doawäajen, ha wie väle Lied, han nich Jemeenschoft unja sikj. Wäajen waut nich? Wäajen, wan wie woaren jane Lied foaren, dan woaren dee no ons komen, waut woaren dee denkjen, woo wie daut tus han bie ons. Daut es wäajen waut väle Lied sikj nich wellen wajch to foaren. Dee wellen perfekt sennen. Wie wellen aules perfekt han. Wie wellen perfekt sinjen kjennen, perfekt räden kjennen, perfekt bäden kjennen. Wie wellen fälaloos sennen. Wan ekj daut kunn, soo aus jana, dan wudd ekj daut doonen. Oba ekj kaun daut aulemol nich, dan doo ekj daut nich. Wurscht du wellen een Jebäd aunleiden, wiels ekj, un du denkjst soo, wan ekj daut soo perfekt kunn, dan wudd ekj. How about wan wie mol wudden sinjen? Na, ekj kaun de Noten aulemol nich. Aules jeit no Perfectionist. Wie jleewen aula, wan wie aules woaren perfekt kjennen han, aules schmock enne Räj. Jie weeten, soo aus ekj emma, wan see Koostaulen dee Däa opmoaken, dan es daut Vee, daut wia schmock soo enjelieet. Kaun jie daut denkjen? Wäm kaun daut denkjen, de Däa opmoaken, daut Vee, daut deed krakjt enne Räj nenkomen? Häft mol Henj opp. Goot. Daut es, woo wie uk wellen sennen. Krakjt. Aules schmock. De Kjoakjendäaren gonen op, schmock enne Räj, fälaloos sennen, schmock sitten, aules han kunt fein doonen, nu feel ekj mie goot. Un ha ekj daut nich kunt, feel ekj mie schlajcht doaräwa. Weetst du, daut es nich, woo daut sennen saul, es daut. Krakjt soo een Stauljeruch, woo wie wellen tus uk han. Aules saul krakjt soo sennen, soo enjelieet un jetraint saul daut sennen. Un daut es wäajen waut väle, dee sent meed, oba dee proowen sikj uk waut to fellen derch soon Staut. Ekj weet nich, aus du uk een von dee best, oba ekj hop nich. De näakjste es aufhenjich von Lob. Jedräwen derch praises. En Enjlisch nanen wie daut driven through praises. Eenje, dee feelen bloos jeleeft un feelen fein, wan dee emma jeloft woat. Du hast fein jedonen, du best fein opp dän Wajch, aules fein, dan feelen dee sikj sea fein. Daut jeft eene goode Feelunk, jeft mie eene goode Feelunk, wan du mie opp dän Schulla kloppst un sajchst, du hast fein jedonen. Daut jeft väle, dee driewen von soone Jefeela aus daut. Jie weeten, wan een Kjint Jeburtsdach haft, daut Kjint, daut rajcht sikj opp, daut haft goode emotions, daut feelt sikj fein. Oba weetst du, wie haben nich aule Dach Jeburtsdach. Daut Kjint es doawäajen 5 Joa ooda 6 Joa, oba daut meent nich, daut wie aule Dach nu dise Jefeela haben von eene Jeburtsdachparty. Väle wellen krakjt dise Jefeela rein aule Dach haben, wan see sikj mol bekjieet haben, daut jeft soon goodet Jefeel, daut see daut kloa kjrieen, daut Jesus haud an aules vejäft. Dee groote Jefeel, dee wellen dee aule Dach feelen, wiels dee buen opp dee Emotionen, un wan see daut nich feelen doonen, aulsoo helt et nich aun met mie, mie well veleicht kjeena nich, un jeit nich scheen, un soo wieda. Soo väle äare Leew henjt auf von daut aundre an lowen, emma lowen doonen. Noch eene Froag aun die. Best du opp eemol soone Persoon, du velangst emma jeloft to sennen, daut du kaust moodich sennen, daut dien Hoat äwaraun deit? Dan best du jewast un jemaunt haft die jescheit jeloft un foascht no Hus un daut schält eefach äwa. Daut deit bloos een kjlienet Stootje, daut es met eene Blos opppusten un de Däa woat opp. Daut es een kjlienet Stootje, aus daut du jewast. Doawäajen groot, eenje, dee driewen von jeloft to sennen. Soo, de Mensch haft veschiednet to doonen. Un jeit noch mol soo, du hast aules jeprooft, du hast väl Jelt jespent un du best meed un meed. Un waut dan? De Jeist denkjt, daut blift noch emma bloos ladich. Jeit opp eemol soo staut. Daut es fa väle Menschen daut jeit. Dee sent meed, dee sent ut, aules jedonen, voll met Schult, jeit schlajcht. Jo, aules es ladich. Jo. Sent väle Menschen, jeft daut sea väl. Nu dochst, nu wurscht mol en dän Jeistwiesa kjikjen, woo daut en dien Hoat stonen deed. Nu hast aul soo väl jespent un soone Schult jemoakt un soo väl jedeent un soo väl jejäft. Nu wudd et gaunz voll wiesen. Dan kjikjst du nu aun, daut wia ladich. Ekj denkj, wie sent veleicht never opp de rajchte Städ biejefoaren, toom oppfellen. Kunn et opp eemol daut jäwen. Daut es een ooja Schmäa, nich soo? Soo, Leew es nich Dinja haben. Dit es waut wie foaken jleewen. Wie jleewen daut Leew es Dinja haben. Wan ekj mol wudd dee Dinja haben, dan jo. Jo, nich soo, Jugend? Wan ekj bloos mol wudd een aundren Pickup haben. Wan ekj bloos mol wudd aundre Reifen aum Pickup haben. Wan ekj bloos mol wudd bät aundre Kjleeda han, wan miene Papa mie bloos mol wudd dit un daut un jant kjeepen, nich soo? Dan jo, dan wudd ekj mie mol jeleeft feelen. Daut es aules, waut mie fält. Mie fält bloos Dinja to han. Daut es, woo väle Lied denkjen dan, wan ekj Dinja wudd han. Soo, Leew es nich Dinja han. Dinja doonen. Es Leew Dinja doonen? Wie kjennen väl doonen, daut meent nich, daut daut nu Leew es. Jelt haben meent nich, daut daut nu Leew es, nich Leew. Goode Jefeel han es nich Leew. Irjentwäa haft goode Jefeel. Ekj hab mau en dit onjleewje Läwen, waut eena läwen deed, ekj hab goode Jefeel. Wia daut Leew? Wia nich Leew. Een Velangen han es nich Leew. Väle jleewen, ekj hab aul soon Velangen. Ekj hab aul soon Velangen un daut Jeistliche un soo wieda. Meent nich, daut daut Leew es. Wie kjennen aule een Velangen han. Erfolg haben. Na, nu hab ekj soo väl Erfolg jehaut. Jo, nu feel ekj mie fein. Maun, ekj hab soone feine Arnt jekjräajen. Ekj hab feine Loon jekjräajen. Ekj hab soo väl Erfolg. Nu feel ekj mie mol soo jeleeft. Erfolg han es nich Leew. Aundre äare Needs vesuchen to erfellen. Soo, aundre äare Needs, aundre äare Needs vesieekjen, dee jeit et schwoa, dan vesieekj ekj dee mootich to moaken un soo wieda. Daut es emma soo to erfellen, es uk nich Leew. Aundre vesieekjen mootich to hoolen, es uk nich Leew. Un daut es waut eenje denkjen. Wan ekj kaun een aundren mootich hoolen, dan jo, dan schält mien Hoat je äwa. Na, daut deit Mensch ladich moaken un soo wieda. Oba eenje sent je jedräwen doavon, wan ekj kaun aundren mootich hoolen, ekj sie dee, waut een aundren mott mootich hoolen, dan feel ekj mie goot, wan ekj daut nich doo, dan feel ekj mie schuldich, soo hool ekj een aundren mootich. Waut je daut auleen, daut es goot Leew. Von solchen Dingen gibt es noch keine Herzenverbindung. Soo, stal die mol väa, een Polit haft aul dise Dinja nu jedonen. Daut jeft noch kjeene Herzenverbindung. Wan et deed, wudden dan soo väl een Problem sennen, een Problem sennen? Wäa besett nich väle von dise Dinja, waut ekj junt hab jewäsen? Een Deel. Doa sent Lied, dee han aul dit, dee han aul dit, dee han sikj aules jekoft, han aul daut Jelt jespent, han aul daut Mäajliche jedonen. Wuarom sent doa dan Dinja tweschen? Wuarom jeit daut nich scheen? Haft daut nich jedonen, waut et jedocht haft? Stemt et nich? Doa fält noch emma dise Herzensverbindung. Daut fält doa noch emma. Heiraten, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Soo väle befrieen sikj, dee denkjen soo, dän Partner, väle befrieen sikj un denkjen soo, ekj well mie befrieen, om mienen Partner siene Bedürfnisse erfellen. Daut es waut ekj well doonen. Ekj well mie befrieen, aun eent waut jemaunt mie leewen. Un ekj well mie befrieen, wua ekj de aundre Persoon leewen, waut mien Partner leewen. Daut es wua sea väle han sikj aul aunjeschmäat von doa. Dee han sikj opp dee Bedinjungen befriet, wan wie ons woaren leewen, wie woaren ons om sikj soo voll jeeten, wie woaren soo mootich sennen, daut et noch kjeenmol jegonen haft. De Emotionen, daut Jefeel, daut es soo sea huach, oba daut veschwinjt noch. Un wua es werkjlich de Leew? Väle Fälle sent von doa, dee sajen, na, ekj docht, wan ekj mie wudd befrieen, dan jo, dan wudd mien Hoat je äwaraun. Haft et nich jedonen. Dän Ehepartner kaun nich ersetzen, waut nur Gott fellen kaun. Soo, de Ehepartner kaun daut nich ersetzen, waut bloos Gott fellen kaun. Un sent, jo, doa sent soone Junges, dee befrieen sikj, met ne, dee befrieen sikj, wiels see wellen daut ersetzen, waut Gott erfellen kaun. Ekj well dän Partner daut jäwen un mie aules doonen to Junges. Un wan see befriet sent, dan woaren see aun, okay, wan see aule beid nich no Gott gonen, dan see han sikj om sikj kunt waut jäwen. Oba werkjlich daut Hoat rant noch nich äwa von Gott siene Leew. Un daut es, wua väle sikj jeteischt han. Krakjt fruach ekj een Poa, ekj säd, wuarom befried jie junt? Na, ekj feel uk, Gott beroopt mie, daut ekj mie saul met disen Partner befrieen, daut ekj disen Partner saul ut däm Problem ruthalpen un ekj saul däm Partner daut Hoat jefaulen. Un sea, sea onjlekjlichet Eheläwen. Soone Eheläwens sent doa een Deel. Doawäajen es et sea wichtich, kjikjen, okay, waut es de Uasoak? Wuarom befrie ekj mie? Dän Näakjsten daut fellen, waut bloos Gott fellen kaun. Väle Lied sent von, daut waut ekj aul jesajcht hab, soo viele Leute sind sehr unglücklich in der Ehe, weil ihre Nöte nicht erfüllt sind vom Partner. Daut es, wua väle onjlekjlich sent von doa. Ekj docht, wan ekj mie wudd befrieen, dan wudd et soo voll Leew sennen. Dan wudd et scheen gonen. Un daut es nu nich soo passieet. Soo, waut es Leew? Leew es een Opfa. Leew es bedinjungslos. Leew es een Opfa. Un dit finj wie hia soo gaunz kloa. Daut sajcht, derch dit seenen wie, waut werkjlich Leew es. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen eensjen Sän schekjt, om de Sinden auftonämen. Soo daut wia een Opfa. Daut es waut Leew es. Leew es, ekj sie bereit, fa diene Bedürfnisse to opfern. Ekj sie reed, die to jäwen, waut die fälen deit, bedinjungslos, han to jäwen. Ekj sie bereit, ekj doo nich mien Rajcht hoolen. Daut es waut Jesus nich deed. Hee hilt nich sien Rajcht, hee wia wellens han to jäwen, bedinjungslos. Daut es waut Leew es. Oba Leew es nich, daut et nu een Jefeel es. De Leew kaun een Jefeel brinjen. Oba auleen Jefeel es nich Leew. Nua de Leew kaun et Jefeel komen. Soo, waut entwekjelt Leew? Woo weet wie daut dan, aus wie Leew werkjlich en ons Heim haben? Waut passieet, wan wie jefelt sent von dise Leew? Mol gaunz kloa. Leew entwekjelt Heilunk. Heilunk em Läwen. Jesus siene Leew fa ons, mea aus onse Sinden betolen, oba uk Heilunk fa ons. Wie kjennen aul onse Weedoag no am brinjen un hee deit heelen. Un wan wie nu von dee Leew haben en ons Hoat, un wie daut en ons Heim haben, dit es waut Leew deit, entwekjelt Heilunk en mien ieejnet Läwen. Un entwekjelt Heilunk fa mienen Näakjsten, wäa met rom sent, fa mienen Partner. Daut es waut et deit, Heilunk entwekjlen. Väle Menschen, dee haben Weedoag em Hoat, dee droagen waut met von de Vergangenheit. Un dee komen never bat doa, daut see mol Heilunk kjrieen. Eent es, dee loten daut never loos. Tweedens es, dee loten sikj daut never entwekjlen, daut Gott siene Leew dee werkjlich mol heelen kaun. Soo, wan wie werkjlich jefelt sent von Gott siene Leew un wie loten dee en ons schaufen, dit es waut et entwekjlen deit, Heilunk en ons Läwen. Dan äwakomen wie Dinja. Yes, wie kjennen trigjkjikjen, wie kjennen sajen, de Dinja sent doa jewast em Läwen. Oba daut deit mie nich mea wee. Soo, dit es em Heim uk, wua de Leew em Heim bennen es, entwekjelt Heilunk. Dee haft eene Froag aun junt. Es doa Leew en jun Heim? Es doa Heilunk? Ooda es daut voll Weedoag? Wan doa Leew es, dan entwekjelt daut Heilunk. De näakjste es, Leew entwekjelt Sechaheit. Wan wie jefelt sent met Jesus siene Leew, daut entwekjelt Sechaheit. Wua de Mensch secha es. Wua wie ons secha feelen met am, wua ekj mie secha, wua ekj dän Fräd hab met am, un wua mien, wäa rom mie es, mien Partner, dee feelen sikj secha met mie. Dee entwekjelt daut. Sent väle, väle Lied von dee, dee feelen sikj onsecha eena dän aundren. Wuarom? Well, wäajen veschiedne Probleme. Oba waut wudd passieren, wan du mol wudd werkjlich de Leew sennen von Gott? Dan kunn de Sechaheit passieren. Soo, de Famielje kaun uk aules nenjeschauft haben, waut ekj junt verhäa jewäsen hab. Proow Leew to kjeepen, derch Jefeele Leew to haben. Oba daut meent nich, daut de Sechaheit em Läwen bennen es. Sent väle Heima von dee sent sea onsecha. Dee haben aules, waut see brucken doonen, un sent sea onsecha. Soo, Leew entwekjelt Sechaheit. Leew entwekjelt eene Verbindunk tweschen Eheleute. Leew entwekjelt daut, daut doa eene Verbindunk es, eene Herzensverbindunk tweschen een poa Lied. Daut es waut Leew deit. Soo, wan doa nu bloos emma Probleme sent, Joa fa Joa, un doa es emma Probleme en een poa Lied, doa es never nich, daut doa mol eng vebungen es. Hab wie dan loten dit entwekjlen, dise Verbindunk, waut doa saul sennen? Oba daut es waut Leew deit. Soo, wuarom kaun een poa Lied dan opp eemol sajen, ons jeit daut soo scheen, daut wie sent eng vebungen? Daut kaun daut sennen, wie weeten von wua de Leew häakomen deit, un wie loten de Leew wirkjen en ons, dee von Gott komen deit. Oba Leew, waut doa jekoft woat, vewekjelt kjeene Verbindungschoft, opp kjeene Wajch nich. Daut sent aundre Kosten. Daut es gaunz aundasch. Leew but onsen Selfstwieet opp. Entwekjelt, daut wie onsen Selfstwieet kjennen oppbuen. Wua wie opp eemol opphieren, dan met ons dol ranen un ons selfst dol stamplen un ons soo to nuscht hoolen. Opp eemol seenen wie, woo wieetvoll wie sent, woo dia wie erkoft sent, wäa wie sent. Daut but onsen Selfstwieet opp. Weetst, wan wie een läajen Selfstwieet haben, dan well wie ons soo foaken proowen fa Menschen, wäa ekj sie. Ekj sie selfst wäa aus du jleewen deist. Un opp eemol dan derw wie ons goanich mea proowen fa Menschen, wäa wie sent. Dan sent wie, wäa wie sent. Un ekj sie soo mootich, daut de Herr mie goot jemoakt haft. Dan hab ekj eenen gooden Selfstwieet. Un Leew befähigt daut, ons met Freiden to deenen kjennen. Soo, daut es waut Leew nu deit. Wan wie Leew haben, dan kjenn wie deenen. Oba wuarom doo ekj deenen? Wuarom doo ekj dän Näakjsten em Jefaulen läwen? Wan ekj dan voll sie, wan ekj dise Leew en mie lot wirkjen, dan doo ekj deenen, oba dan doo ekj deenen, wiels ekj hab de Freid doatoo, ekj hab de Leew doatoo. Dan doo ekj nich deenen, ooda Näakjsten em Jefaulen läwen, ooda jemaunt wäm waut kjeepen, om daut ekj mie well derch daut jeleeft sennen. Dan doo ekj daut, wiels ekj hab de Leew doatoo. Oba foaken woat daut krakjt bloos omjedreit. Aul dise Dinja doonen, om jeleeft to feelen. Oba wan wie dise Leew von Gott haben, dan kjenn wie opp eemol dise Dinja doonen, om, ekj doo daut, wiels ekj hab dise Leew fa die. Ekj hab jesajcht, daut daut Aumt, waut ekj hab, ekj bruck nich de Oabeit doonen, waut ekj hab, om mie Leew to vedeenen. Ekj doo daut, wiels ekj hab de Leew fa dän Mensch. Wiels Gott mie de Leew jäwen deed. Ekj darf daut nich. Un wan ekj daut Aumt vondoag wudd to Sied lajen, ekj wudd sajen, ekj well nich mea dise Oabeit doonen. Weetst, ekj hab doano dän Fräd met Gott. De Leew kjemt von Gott, dee kjemt nich en däm, daut ekj de Oabeit doo. Oba dit es, woo sea väle Menschen vondoag doonen. Dee doonen vondoag een Deenst, om sikj jeleeft to feelen, enne Städ daut see dän kjennen, wiels see de Leew haben doatoo. Daut es waut et es. Soo, wäajen waut doo wie een Deenst vondoag? Wäajen waut deist du een Deenst vondoag? Soo, daut moakt ons fähich, daut wie kjennen dee leewen, waut ons urteilen doonen, un daut wie dee leewen, waut ons hausen doonen. Dan sent wie fähich doatoo. Soo, von wua kjrie wie dise Leew? Dise Leew, dee kjrie wie von dän Voda derch Jesus Christus. Daut es de eensje Wajch, wua wie dee kjrieen. Opp sest kjeene aundre Städ, wua wie dee kjrieen. Daut es, waut wie ons aul jeläst haben. Den anderen zu lieben ist ein Überfluss von das, was wir vom Vater bekommen haben und das es in uns wirkt. Soo, dän aundren to leewen. Wuarom leew ekj dän aundren? Daut es een Äwafluss von daut, waut de Voda mie jejäft haft, daut es wäajen waut ekj daut doo. Oba ekj doo daut nich, om jefelt to woaren. Secha bruck wie Jemeenschoft, Moot to spräakjen un Troost un soo wieda. Oba wie sellen äwaraunent sennen. Unsere Bedürfnis der Liebe kann nur durch Jesus Christus erfüllt werden. Soo, de Neet, waut wie haben en ons Hoat, no daut, waut de Mensch sieekjen deit, daut kaun eensich derch Jesus Christus erfelt woaren. Ekj hab hia een Bilt, een Biespel, een Kuffel, een äwaraunendet Kuffel. Dit es, waut onse Leew saul sennen. Onse Leew saul sennen vom Voda, daut wie nom Voda gonen un wie sellen soo äwaraunen aus dit. Waut emma wie doonen to onsen Näakjsten, daut doo wie wäajens, daut doo ekj ut dän Äwafluss von mien Kuffel, von mien Hoat. Oba woo väl mol doo wie, hab wie aul Dinja jedonen, om dit Kuffel sien selfst to fellen? Woo väl mol doo wie daut? Wua de Mensch en meed woaren deit, fangt vedrisslich aun, oppjäwrich jesonnen un soo wieda. Deswäajen woat sea väle Menschen vondoag opp eemol ut sennen un denkjen, see halpt aula nuscht aun, daut schauft nich. Daut Dinkj es, wie vejäten von wua kjemt de werkjliche Leew. Wie haben doavon vejäten. Krakjt de Israeliten dan, dee musten emma wada denkjen jehalpen, dee sellen Gott leewen vom gaunzen Hoaten un soo wieda. Un wie vejäten daut uk. Von wua kjemt de werkjliche Leew? Dan kaun Satan opp eemol een poa Lied blint moaken. Wan wie aul dise Dinja woaren doonen, waut ekj hab oppjerät, wan wie aul daut woaren doonen, wie woaren Jelt spenden un dise Dinja doonen, waut ons woaren goode Jefeel jäwen, dan woat daut Kuffel aunfangen äwatoschilen. Soo väl mol hia ekj daut sajen, see woaren mol sest waut doonen. Wie sellen mol waut aundret doonen fa een Wakjsel un soo wieda. Veleicht es daut uk goot. Oba nich opp de Meenunk, daut daut Kuffel saul äwaschilen. Wua kaun ons daut Kuffel äwaschilen, ons Hoat jäwen? Daut es daut wie no Jesus gonen doonen. Un doatoo brukt daut kjeene Kreditkoat, kjeene Reis, kjeen Jelt, daut brukt nuscht von soo waut aus daut. Daut brukt, daut wie eefach gaunz jlikj no Jesus gonen doonen. Deswäajen woat sea väle Ehelied vondoag daut schlajcht jeit en dise gaunze Welt. Daut sent Lied, waut soo ladich jekuffelt sent un dee proowen sikj de Amt sikj voll to moaken. Met veschiedne Dinja proowen sikj voll to moaken. Un daut blift oba noch emma bloos ladich. Oba opp eemol, wan een poa Lied soon vollet Kuffel sent, soon vollet Hoat aus dit han, dan sent see mootich, soo to sennen. Dan opp eemol, dan schlapt sikj daut Bad bäta, de Sofa sat sikj bäta, daut Hus sitt opp eemol schmocka, dan sitt de Partner opp eemol schmocka, Daut Foatich sitt opp eemol, aules sitt opp eemol aundasch, wan dit Kuffel äwaraun deit. Haft daut eene gaunz aundre Bediedunk. Dan bruck ekj mie goanich romrannen un sieekjen en dise Welt, waut kaun ekj doonen, waut kaun ekj nu junt bewiesen un soo wieda, waut saul ekj sajen, waut kaun ekj junt impressen, waut kaun ekj to junt sajen, daut ekj mie well jeleeft feelen. Dan kaun ekj jeleeft sennen, krakjt doa, wua ekj sie. Dan bruck ekj nuscht nich doonen. Oba soo väl mol, wie wellen goanich en de Werkjlichkjeit. Wie wellen goanich daut Werkjliche. Wie wellen väl mol daut, waut doa nich werkjlich es. Un wie jleewen, daut woat ons fälen. Un wie sieekjen doano. Ekj weet nich, aus du uk eena von dee best, waut doa sieekjen deit. Nu, waut passieet, wan soon Kuffel ladich es, es dit. Waut passieren deit, es, sea väle Menschen faulen en groote Probleme nenn. Un eent sichtich. Wan wie nu sajen von Drugs un Alkohol, jo, dee faulen doa nenn. Oba wie kjennen en eene Sucht nenfaulen, daut wie bloos emma wellen jeleeft sennen, emma wellen Aunerkjanunk haben, emma wellen jeieet sennen, emma wellen jeloft sennen. Wie kjennen en irjent waut nenfaulen, wua wie utjedräwen woaren, daut dit Kuffel saul äwaraun. Dan kjennen wie veleicht noch soo väl weeten ut de Bibel. Ekj weet aul dise Varschen, ekj weet aul de Leeda, ekj weet daut sea goot, oba opp eemol hab wie vejäten, von wua kjemt de Leew werkjlich. Un wan wie daut weeten, dan opp eemol dan kjrie wie daut kloa, dit es von wua de Leew komen deit, dan kaun de Mensch sikj mol vereiwen. Mol vereiwen. Jeit die daut mol soo, best du aul meed von romrannen un sieekjen no dise Leew? Wurscht du die jlikj mol bloos mol to vereiwen? Un to denkjen, daut es mie endoont, waut de aundre denkjen äwa mie un wäa ekj sie, waut ekj sie. Kjartlich haud ekj een poa Lied bie ons. Oame Taunte wia bloos gaunz ut, meed, kaput. Dee vesocht äa Kuffelkje to fellen, derch aundre Goots doonen, derch aules wellen perfekt haben, un derch de Dinja soo doonen, daut see sikj nich durf schämen. Un woo jleew jie, schauft daut tweschen soon Ehepoa dan? Un dise Fru, dee meend aul daut Baste. Oba ekj well junt sajen, dise Fru, dee wia meed, dee wia ut, dee wia kaput met sikj selfst. Daut schient soo, daut Lied soo, dit wudden veleicht sea groote Probleme sennen, waut dee haud. Un waut dise Fru fälen deed, es bloos doahan to leiden, von wua de werkjliche Leew kjeem. Wan see daut eemol kunnen vestonen, sull jie mol jeseenen haben, woo froo soon Hoat dan wia. Dan opp eemol dan wieren soone aundre Dinja, daut wieren Näwensachen, daut wieren Dinja, waut wie brucken doonen to ons Läwen. Oba eemol dan fangt soon Hoat aun äwa to rannen von Leew. Dit es waut soo väl Menschen vondoag, dit es waut väle Jugend vondoag em Trubbel nenbrinjen deit. Dee rannen rom un sieekjen no Leew. Jugend wellen aundre Jugend toom Jefaulen läwen. Nich soo? Daut es een bät soo aus Kjinja enne School. Dee wellen de Kjinja toom Jefaulen läwen, daut gaunze Schooljoa derch. Un dee jleewen, daut doa feelen see sikj jeleeft, wan see Graduation jehaut haben. Wäa von de Kjinja jäwen junt dan noch een Phone Call? Dee vejäten von junt. Un dee jleewen, ah, daut haud et jefält. Un soo väl Jugend vondoag, dee jlikjen aundre to impressen, kjikj mol, dit es wäa ekj sie, un mie es Angst fa dol jerant sennen un soo wieda. Un dee wellen groote Dinja haben, un de Elren motten mea spenden, un ekj well an daut wiesen, daut ekj sie nich soon ladjet Kuffel aus dit. Wan see ut de Jugend buten sent, hieren veleicht never mea von de Jugend, wäm see emma proowen soo Goots to doonen, daut dee noch sullen uk goot sennen. Jugend, ekj spräakj junt Moot too, siet junt selfst. De Leew kjemt von Gott. Daut es waut daut brucken deit. Oba daut brukt, daut wie onsen Stolt uk to Sied riemen doonen un sajen, ekj go no däm, wua dee komen deit, wua de Leew komen deit. Soo Gott haft daut mäajlich jemoakt. Waut haft hee mäajlich jemoakt? Daut en jieda Ehepoa sikj jäajensiedich leewen kaun. Gott haft daut mäajlich jemoakt. Soo väle sajen, oba woo kaun ekj mie leewen? Woo kaun ekj mienen Partner leewen? Woo kaun ekj Leew haben en de Famielje? Gott haft daut mäajlich jemoakt, un daut es dise Leew auntonämen, daut ons Hoat woat äwaschälen. Un derch dän Äwafluss kaun ekj dän Näakjsten leewen. Soo eene Froag vondoag aun die. Hast du eenen Äwafluss en dien Hoat? Ooda es et ladich? Jeist schlopen, es aules ladich ut. Du dochst, daut wudd dan aundasch jewast. Steist opp un aules es ladich. Daut es waut väle Menschen doonen vondoag. Wie gonen no Jesus un wie gonen no Jesus un wie stonen doa too un wie sajen: Jesus, ekj hab soo lang opp de oajchte Städ no Leew jesocht, haft mie soo väl jekost. Ekj hab mie soo jrintlich aunjeschmäat, haft mie en soon grootet Problem nenjebrocht. Un Herr, ekj kom vondoag no die, von doa wua aules komen deit. Un ekj näm dit vondoag aun. Daut brukt, daut ekj daut erkjan, daut wäa ons Heilaunt es. Daut brukt, daut ekj daut erkjan, daut daut mien Rada es, daut hee mie vejäwen deit un daut hee mie leewen deit, un daut ekj am leewen doo. Daut brukt, daut ekj daut erkjan, daut ekj dise Leew nich vedeenen bruk, daut ekj dee omsonst kjrieen doo. Wuarom tolen doafäa? Komm, woa wie gonen un holen daut von doa, wua et omsonst to haben es. Soo, wan wie de ladje Städ nich woaren fellen met Gott siene Leew, Satan woat dee fellen. Jugent, Satan, dee woat dee fellen, wan jie de ladje Städ nich woaren fellen. Ekj weet, väle Jugent vondoag dän Dach, dee schmust sest daut. Oba lota em Läwen sent see soo sea onjlekjlich. Wiels dee jleewen, ekj sie gaunz okay, ekj bruk dit nich. Väle Lied jäwen nich Acht opp daut. Oba ekj saj junt bloos Dinja, ekj hab junt waut metjedeelt, waut ekj selfst erfoaren hab. Un ekj saj junt, waut de Bibel sajen deit. Soo, ekj wensch, daut wie kjennen aula sajen, mien Hoat jerant äwa. Un ekj hab de Freidichkjeit to doonen, waut ekj doo, wiels mien Hoat jerant äwa. Soo, lot ons oppstonen toom bäden. Herr Jesus, wie komen vondoag ver die un wie danken die, Herr, daut de Leew von die komen deit. Un daut du dee best, dee kaun ons Hoat gaunz voll jeeten. Un Herr, du jefst ons nich bie de Mot, oba daut ons Hoat kaun äwaraun. Un Herr, ekj bäd vondoag, ekj brinj aul de Papes ver die. Un Herr, mien Jebäd es, daut aul de Papes äa Hoat kaun äwaraun, daut see wudden no dee Städ gonen, wua daut to han es. Herr, daut de gaunze Famielje wudd doavon kjrieen. Un Herr, ekj brinj uk de Mames ver die. Soone, waut veleicht äwameed sent un von sieekjen, von wellen Leew sest wua sieekjen. Ekj bäd, Herr, daut wie kjennen vondoag no die komen. Un jäwen die de Aunerkjanunk, daut de Leew von die komen deit. Un ekj brinj uk aule Kjinja un Jugent ver die. Herr, daut Satan, dee sitt un dee sieekjt, wua dee kaun wäm finjen, waut noch dise ladje Städ haft, om dee to fellen. Un Herr, mien Jebäd es, daut wie wudden ons, daut aule Jugent sikj kunnen hanjäwen un sajen, ekj go no die, von doa wua daut komen deit, un ekj well een äwaschälendet Hoat han. Herr Jesus, ekj dank die fa jiedem een. Herr, mien Jebäd es, daut wie wudden dise Jeläajenheit woanämen. Un daut wie kunnen dise Ru bie die finjen un nich sest wua en dise Welt. En dienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Doa woa wie ons Stool saten. Lot ons toom Schluss sinjen, Numma 425. 425. Es kann kein Freund so wie Jesus lieben, keiner, nein, keiner, nein. Niemand in Not ist so treu geblieben, keiner, nein, keiner, nein. Jesus kennt unseres Herzens Tiefen, leitet uns treulich aus und ein. Es kann kein Freund so wie Jesus lieben, keiner, nein, keiner, nein. Es ist kein Tag, da er uns nicht nah ist, keiner, nein, keiner, nein. Und keine Nacht, in der er nicht da ist, keine, nein, keine, nein. Jesus kennt unseres Herzens Tiefen, leitet uns treulich aus und ein. Es kann kein Freund so wie Jesus lieben, keiner, nein, keiner, nein. Wer ward schon je von dem Freund verlassen? Keiner, nein, keiner, nein. Wer sucht vergeblich sein Kleid zu fassen? Keiner, nein, keiner, nein. Jesus kennt unseres Herzens Tiefen, leitet uns treulich aus und ein. Es kann kein Freund so ein Glück, welch ich in ihm habe, keines, nein, keines, nein. Sel'gere Heimat und Himmelsgabe, keine, nein, keine, nein. Jesus kennt unseres Herzens Tiefen, leitet uns treulich aus und ein. Es kann kein Freund so wie Jesus lieben, keiner, nein, keiner, nein. Ekj wull junt jlikj een Jedanken metjäwen, daut wie mol kjennen de näakjste poa Wäakj een bät bekjikjen ons selfst, waut doo ekj, daut ekj proow mien Hoat je selfst voll to moaken, un dan, wan ekj waut doo, daut et ut mie selfst es, daut wie kjennen leewa nom Harn gonen un sajen: Herr, ekj well han, daut mien Läwen, miene Leew, de Leew, waut en mie saul sennen, dee saul von die komen, nich derch aundre. Oba daut, waut ekj aundre doo, wua ekj deenen doo, wua ekj jäwen doo, wua ekj halpen doo, daut ekj daut kaun, derch dise äwarande Leew, waut ekj dan hab. Soo, wie ons hopen fa dän Säajen. Herr Jesus, wie danken die noch eemol fa dän Fräd, waut du ons jejäft hast, un fa dise äwarande Leew. Mucht onsen Herrn Jesus Christus siene Jnod met junt aule sennen. Amen. Gottes Säajen met jieda eenen.